Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv, yie zuonx biauv aac, aengx maaih lauh yie zuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix zuonx aac, Yesu, tov meih dorh yie zuonx. O, Yesu dorh yie hnoi jiex hnoi, bun yie mangc dingc Ziouv ganh hnaangx, bun yie zaauh yangh Ziouv nyei jauv, gen jienv yie yangh meih nyei hnaangx. Yesu bun yie leih nqoi zuiz, tengx yie hingh jiex nzengc a'hneiv, gouv jienv yie ziouc maaih gamh nziex, jeiv nqoi ndoh jienv yie nyei mingh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie zuonx biauv aac, aengx maaih lauh yie zuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix zuonx aac, Yesu, tov meih dorh yie zuonx. O, Yesu, meih yiem wuov zuov jienv, weic meih nyei hnaangx korv-lienh yie. Yie gengh mauh tov meih tipv qaqv, bun yie haih zuonx taux tin-dorngh. O, mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux, Ziouv, yie zuonx biauv aac, aengx maaih lauh yie zuonx tin-dorngh. Ziouv, yie oix zuonx aac, Yesu, tov meih dorh yie zuonx. O, yie gengh maaih hiuv oix duqv buatc nyei, yie zungv wuom-mueic duqv sortv buangh nzengc. Mv baac yie hiuv za'gengh longx haic, dongh Ziouv Yesu benx ziangh nyei dorngx. Zuov taux wuov hnoi yie ziouc hiuv duqv, gengh maiv orn-lorqc duqv maaih lamh kaux. Buangh nzengc nyei hnamv, buangh nzengc baengh orn, dongh yie duqv tin-dorngh biauv. Ziouv dorh yie zuonx biauv, yie oix zuonx yietc nyei zueiz haih cing-nzengc dorngx ninh mbenc ziangx dorh bun mbuo yiem, dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo ndorm-hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx mbenc. Oix zuqc maaih m'zing ziepc zuoqv hnyouv sienx longx fu-sux Tin-Hungh hnoi-hnoi. Mbuo buangh nyei kouv naanc gengh zingh nyei, weic duqv buatc Ziouv dienx doic mienh, dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo ndorm-hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx mbenc. Oix zuqc tiux taux duqv longx nyei nyingc, dongh Ziouv Yesu bun nyei nyingc. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu mbuox Ziouv haih mingh taux tin-dorngh, dongh mbuo duqv mingh taux tin-dorngh, mbuo ndorm-hnoi za'gengh njien-youh haic nyei hnoi, dongh mbuo duqv buatc Yesu, gengh maaih orn-lorqc, maiv maaih dorngx mbenc. Naaiv norm baamh gen yie maiv oix yietc liuz yiem, buangh nzengc mun maaih camv nyei naanc zingh. Maaih gauh longx nyei dorngx liouh jienv bun yie yiem tin-dorngh. Ziouv oix sortv nzengc diemv-diemv nyei wuom-mueic, nyungc-nyungc youh zaux caux zuiz-mienh nzengc. Maiv maaih youh zaux, maiv maaih haaix dauh yiem, yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Yie oix nzuonx biauv, yiem zingh nyei jauv se zien jiex, dorh nyei yietc zungv oix jiex nzengc. O, yie oix nzuonx, o, yie oix nzuonx biauv, yiem mbuo yie maiv zuqc gamh nziex, yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie liuz yiem nyei. Yie zuqc jiex nyei youh zaux buangh nzengc yie nyei mun, tiux mingh taux Yesu maiv huingx ndaangc nzuonx. Cing Ziouv Yesu yie duqv bungx nqoi yiem tin-dorngh, yiem tin-dorngh. Yie oix nzuonx biauv, yiem zingh nyei jauv se zien jiex, dorh nyei yietc zungv oix jiex nzengc. O, yie oix nzuonx, o, yie oix nzuonx biauv, yiem mbuo yie maiv zuqc gamh nziex, yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie liuz yiem nyei. M'zing maengc mienh ziouc mangc duqv buatc, daic mingh nyei mienh nangh caux Ziouv yietc liuz yiem. Domh zatv mbui wuov zanc fin-mienh ziouc baaux nzung, Haa^le^lu^yaa, haa^le^lu^yaa. Yie oix nzuonx biauv, yiem zingh nyei jauv se zien jiex, dorh nyei yietc zungv oix jiex nzengc. O, yie oix nzuonx, o, yie oix nzuonx biauv, yiem mbuo yie maiv zuqc gamh nziex, yie duqv yiem Ziouv nyei nza'hmien, yie liuz yiem nyei biauv. Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Hnangv jangx mbuo baaux diuh nzung nor, diuh nzung hnangv naaiv gorngv, Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Mbuo ni oc, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, Mbuo nyei maengc orqc, ndongc haaix baac mbuo ngorc oix nzuonx biauv. Hnangv nor ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh orqc gorngv, Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Mbuo koi Ging-Sou daaih yie doqc mbuo mangc jienv orqc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Hoc-dauh gorngv taux Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv orqc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc gorngv, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, mbuo nyei sin orqc, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz mienh nyei buoz zoux daaih nyei biauv yiem, se yietc liuz yiem nyei biauv. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux duqv yiem tin-dorngh nyei biauv. Mbuo buatc taux Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, maaih camv gengh hnangv nor nyei, njunh jienv yiem nyei ninh mbuo zuov mv duqv taux dongh ninh mbuo yiem tin-dorngh nyei biauv orqc, weic zuqc ninh mbuo sin gengh njunh jienv ziex nyungc nyei. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh orqc, koi nqoi mbuo hnyouv gaengh daaih, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, liuz bun mbuo haih hnamv Tin-Hungh, haih ei Tin-Hungh, liuz bun mbuo maaih hnyouv caux Tin-Hungh yiem orqc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, hnangv yie mbuo baaux nyei ziex diuh nzung nor, yie mbuo gorngv, Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Ziouv, yie oix caux meih yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Zaangc Diex, bun yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv yiem naaiv baamh gen, yie mbuo nyei norm sin, yie mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv caamx baav hnangv. Yiem caamx baav hnangv, yietc liuz nyei dorngx naaic yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv Zaangc Diex njaaux yie mbuo hnangv nor mbenc yie mbuo nyei maengc daaih ziangh daaih yietc liuz yiem nyei dorngx, liuc leiz yie mbuo maengc yietc liuz yiem nyei dorngx gauh jienv jiex yiem naaiv caamx baav nyei baamh gen. Maaih camv nyei yie mbuo zorqv yie mbuo m'zing mv mangc dingc Yesu, liuz yie mbuo mangc jienv baamh gen liuz liuc leiz yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen camv nyei. Mv baac tov Ziouv ken yie mbuo nzuonx daaih, bun yie mbuo mangc dingc Yesu Giduc. Hnangv nor ziangh yie mbuo nyei maengc dongh yie mbuo zengc njiec nyei, bun yie mbuo mbenc jienv yie mbuo nyei maengc zuov jienv gorngv maaih norm ziangh hoc yie mbuo duqv caux Ziouv yiem. Weic naaic Zaangc Diex, maiv maaih haaix norm dorngx beiv m'zing mangc mv buatc jiex nyei norm haaix zungv haih sienx nyei, weic zuqc yie mbuo baamh mienh mv duqv seix jiex, Zaangc Diex. Mv baac Ziouv laengz jienv oix bun yie mbuo duqv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, meih bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh yiem zeix daaih nyei ga'naaiv, yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Meih yaac bun yie mbuo nyei hnyouv haih ngorc taux tin-dorngh, weic zuqc Ziouv meih zeix yie mbuo daaih hnangv nor, Zaangc Diex. Weic naaiv bun yie mbuo mbenc ziangx yie mbuo nyei hnyouv, liuc leiz ziangx yie mbuo nyei maengc, yiem yietc liuz yiem nyei dorngx oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie sienx dingc gorngv mv gunv yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh nyei haaix nyungc sic, mv gunv mienh buangh nyei haaix nyungc jauv yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex, se gorngv ninh mbuo haih mangc dingc tin-dorngh, ninh mbuo hiuv duqv gorngv yietc liuz yiem nyei dorngx, ninh mbuo gengh maaih lamh kaux maaih lamh hnamv nyei dorngx nyei. Zaangc Diex, mv zuqc gorngv yie mbuo butv baengc daaih yie mbuo se mbenc yie mbuo nyei maengc taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yie mbuo ziangh jienv longx nyei ziangh hoc yie mbuo zuqc mbenc jienv weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Mv maaih haaix dauh hiuv duqv njang hnoi nyei, Zaangc Diex. Yietc hnoi maaih yietc hnoi gaux, yietc hnoi hnangv oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en zingh, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yie sienx gorngv se gorngv mbuo maaih fu'jueiv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Mbuo maaih fu'jueiv mienh se gorngv mbuo mingh haaix ndau go deix oc, mbuo dorh jienv mbuo hmuangv doic mingh haaix ndau go deix, yie sienx gorngv mbuo yaac duqv jiex nyei. Weic zuqc yie mbuo hmuangv doic duqv jiex, yie mbuo mingh haaix ndau go deix nor, lauh deix nor, mbuo nyei fu'jueiv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ninh mbuo ciouv nzuonx aqv. Die maa, yie oix nzuonx biauv aqv. Ninh mbuo ciouv nzuonx aqv oc. Mv gunv gorngv mbuo mingh vacation fai mbuo mingh haaix ndau nziaauc fai mingh muoz-doic biauv fai mingh haaix ndau lauh deix, ninh mbuo ciouv nzuonx aqv. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo mingh haaix ndau lauh deix nor, mbuo leih mbuo ganh nyei biauv lauh deix nor, mbuo haiz oix nzuonx biauv aqv oc. Mv gunv gorngv mbuo ganh, mbuo gox nzengc aqv, mv baac mbuo haiz oix nzuonx mbuo nyei biauv haiz mv maaih hnangv mbuo mienh nyei waac gorngv, mv maaih hnangv janx nyei waac gorngv nor, mv maaih haaix nyungc hnangv mbuo ganh nyei biauv. Mbuo nyei hnyouv ngorc jangx haiz oix nzuonx taux mbuo nyei biauv oc. Hnangv nor, jiex daaih mbuo buatc taux hnangv jiex daaih nor, se gorngv mbuo yiem ndie-sai biauv nor, yie jangx zuqc nyei maa oc, ninh bueix yiem ndie-sai biauv, ninh ciouv nzuonx aqv. Ninh gorngv nzuonx, ninh oix nzuonx aqv. Yiem jienv ndie-sai biauv bueix lauh haic, ninh oix nzuonx biauv aqv. Ninh gorngv ninh hiuv duqv zoux haaix nyungc ga'naaiv mienh oix nzuonx biauv. Yiem naaiv ndie-sai biauv naaic, mv oix yiem ndie-sai biauv aqv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv jienv fih hnangv nyei oc. Yiem Cong-Mengh Sou naaic, Cong-Mengh Waac 27 zaang da'betv yiemc ninh gorngv, mienh leih nqoi ganh nyei biauv se hnangv norm norqc leih nqoi ninh nyei lauz. Ninh gorngv oc, norqc leih nqoi ninh nyei lauz naaic maiv dorngx yiem oc, hnangv mbuo leih nqoi mbuo nyei biauv. Mv deix yietc zungv naaiv baamh gen nyei biauv hnangv gorngv taux naaic. Mv gunv gorngv mbuo yietc biauv mienh mingh go daaih, mbuo nyei fu'jueiv ciouv nzuonx, ciouv nzuonx mbuo baamh gen nyei biauv. Mv gunv mbuo bueix jienv ndie-sai biauv lauh daaih, mbuo oix nzuonx oc, nzuonx mbuo baamh gen nyei biauv hnangv. Mv gunv gorngv mbuo mingh haaix ndau go nyei oc, zoux gong fai mingh haaix ndau leih haaix ndau go deix oc, mingh nziaauc muoz-doic nzuonx oc, mbuo nzuonx baamh mienh nyei biauv, baamh gen nyei biauv. Mv deix zungv naaiv gorngv taux baamh gen nyei biauv. Mv gunv gorngv mbuo nyei baamh gen nyei biauv nyei dorngx naaic hnangv nor, hlo fai faix fai nzueic fai hnangv nor fai mv jienv oc. Jienv se oc, mv gunv gorngv hnangv nor baac mbuo maaih hnyouv oix nzuonx mbuo nyei biauv nyei, mv maaih dorngx hnangv mbuo nyei biauv oc. Mv gunv hnangv nor baac, hnangv yie gorngv, mv gunv forqv fai mv forqv fai oc, m'deix naaic mv jienv, jienv naaic mv maaih dorngx hnangv mbuo ganh nyei dorngx nor. Hnangv Meiv Guoqv maaih joux waac ninh gorngv oc, mv maaih dorngx hnangv mbuo ganh nyei dorngx, mv maaih biauv hnangv mbuo ganh nyei biauv. Hnangv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc norm hoc dauh nor, Ziouv, yie oix nzuonx biauv naaic, yie mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo baamh mienh nyei biauv. Yie gorngv taux gorngv oc, yie gorngv taux tin-dorngh nyei biauv, dongh mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Ziouv, yie oix nzuonx biauv naaic, mbuo oix nzuonx yietc liuz yiem nyei dorngx, mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor ngorc nyei fai? Yesu ninh ganh laengz jienv oc, mingh liuc leiz ziangx dorngx bun sienx Yesu nyei mienh yiem. 2000 hnyangx jiex daaih ninh hnangv nor laengz jienv oc. Ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem, liuz ninh nzuonx daaih dorh mbuo. Se gorngv ninh mv gaengh nzuonx nyei ziangh hoc, mbuo nzuonx seix oc, mbuo duqv caux ninh yiem. Fai ninh daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc taux mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc aeqv, mbuo yaac duqv caux ninh yiem. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic ndongc haaix zungv maaih hnyouv ngorc. Maaih hnyouv ngorc, maaih hnyouv ceuv oix nzuonx. Maaih hnyouv jangx, maaih hnyouv oix mingh yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Naaiv yie buatc camv nyei gox wuov baan mienh nzengc. Ninh gorngv, yie gengh mangc mv duqv, yie oix nzuonx tin-dorngh haic aqv, yie oix caux Ziouv yiem aqv. Mv zeiz gorngv kungx butv baengc nyei mienh oc, fai gorngv buangh kouv naanc kuonx naanh nyei mienh oix mingh yietc liuz yiem nyei biauv hnangv. Mouz laanh sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo zuqc zanc-zanc mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbungh jienv, ging jienv hnyouv zuov Ziouv daaih nyei hnoi, fai zuov jienv dongh mbuo taux daic nyei hnoi. Maaih mienh mbenc ziex nyungc nyei oc, mv baac mbenc taux ganh daic nyei hnoi hnangv nor oc. Gorngv taux naaiv mienh haiz mv benx yiem oc, maaih deix mienh haiz mv benx yiem, weic zuqc mv maaih haaix dauh oix daic. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic, daic naaic jiez gorn bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh. Daic naaic jiez gorn bun mbuo nyei maengc oc, mv zeiz daic liuz ziangx. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nor, mbuo daic liuz nor laaic duqv ziangx nyei oc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo nyei maengc mv daan gorngv mbenc jienv Ziouv daaih da'nyeic nzunc, da'nyeic wuov hnoi, mv baac oix zuqc mbenc jienv dongh mbuo zuqc daic wuov hnoi yiem mbuo nyei maengc naaic. Weic naaiv mv dungx longc ziangh hoc camv oc, cau fiem taux ih zanc nyei biauv, fai gorngv mbenc mbuo nyei maengc taux ih zanc nyei dorngx. Mv baac mbuo zuqc mbenc taux yietc liuz yiem nyei dorngx oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Zien-zien sienx Yesu nyei mienh, naaiv yie gorngv taux zien-zien sienx Yesu mienh oc. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic, cuotv liuz ninh mbuo duqv nzuonx taux ninh mbuo yietc liuz yiem nyei biauv. Cuotv liuz ninh mbuo duqv taux tin-dorngh oc. Mbuo nyei hnyouv yietc liuz mv taux dorngx. Mv gunv mbuo duqv haaix nyungc nyei baac yiem naaiv baamh gen nor, mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei maengc maah, zinh ndaangc mbuo taux naaiv deic-bung daaih mbuo yietc nyungc mv maaih, ih zanc mbuo maaih nyungc-nyungc oc. Mv baac mbuo nyei hnyouv ndongc haaix mv taux dorngx, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix yaac maiv buangv, mbuo nyei hnyouv ndongc haaix yaac maaih nyungc ngorc jienv nyei. Mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, cuotv liuz mbuo taux tin-dorngh, mbuo duqv buatc Yesu hmien doix hmien, mbuo nyei maengc yietc liuz mv buangv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv yietc liuz mv gaux, yietc liuz haiz maaih nyungc ngorc jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, zuov taux mbuo taux tin-dorngh oc, yietc liuz yiem nyei dorngx. Kungx yiem Yesu nza'hmien, kungx yiem wuov tin-dorngh, bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Kungx yiem wuov Tin-Hungh nyei nza'hmien oc, bun mbuo dongh wuov lorh lorz wuov nyungc hnyouv, kungx-kungx wuov nyungc hnyouv haih ndipc. Mbuo nyei hnyouv naaic maaih norm kuotv tong jienv nyei, yietc liuz mv haih ndipc haaix nyungc baac weic dorh baamh gen ga'naaiv daaih jaa zuotv oc. Jaa zuotv, jaa kuotv, jaa hlo, haih jaa kungx, jaa lorh lorz. Cuotv liuz oc, meih duqv taux tin-dorngh yiem Tin-Hungh nza'hmien, meih se haih buangv hnyouv buangv eix, dongh wuov kungx-kungx lorh lorz wuov nyungc hnyouv se haih ndipc, se haih buangv yiem mbuo nyei maengc. Mv zeiz nor mbuo dorh haaix nyungc baac nyungc zeiv oc, mbuo duqv zeiv ndongc haaix camv daaih siou oc, jaa siou haih jaa kungx yiem mbuo nyei maengc. Ih hnoi mbuo buatc cing nyei gorngv oc, kungx Ziouv Yesu caux ninh nyei waac Ging-Sou oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Hnangv haaix nor mingh tin-dorngh, haaix nyungc mienh yiem tin-dorngh, liuz haaix nyungc mienh haih duqv bieqc yiem tin-dorngh, haaix nyungc mienh mv duqv bieqc yiem tin-dorngh. Naaic mbuo mangc muonc nyei ih hnoi oc hnangv nor. Hnangv nor da'yietv nyungc oc, kungx Yesu caux ninh nyei waac Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh se hnangv haaix nor. Mbuo jaa hiuv duqv tin-dorngh, mbuo jaa oix mingh. Weic naaiv longc ziangh hoc camv nyei hoqc taux naaiv oc. Mbuo jaa hiuv duqv nyei dorngx, mbuo jaa oix mingh nyei dorngx. Cuotv liuz Yesu ganh gorngv oc, fai Ging-Sou gorngv, mbuo maiv haaix dauh haih hiuv duqv taux tin-dorngh hnangv haaix nor, weic zuqc mbuo mv gaengh mingh taux jiex wuov. Mbuo buatc oc, zoqc nyei mienh duqv buatc liuz, Tin-Hungh bun Yo^han buatc liuz ninh fiev Laauc Yaangh wuov buonv sou mbuox mbuo taux. Baulo duqv buatc liuz Tin-Hungh mv bun ninh fiev. Mv baac cuotv liuz Yesu ganh gorngv oc, Yesu ninh gorngv oc, hnangv nor mbuox mbuo taux tin-dorngh, ninh gorngv, Yie nyei Die nyei biauv se maaih yiem nyei dorngx camv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Ninh gorngv oc, Yo^han Sou 14 zaang da'2 yiemc. Naaiv mbuo haiz taux mienh nzuonx seix mbuo hoqc taux naaiv oc. Yesu gorngv tin-dorngh se maaih dorngx jangv haic. Mv gunv mienh haaix camv mingh, corc maaih camv nyei dorngx kungx bun mienh mingh. Yesu oc mingh wuov liuc leiz, mbuo buatc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau oc, juqv hnoi ninh zeix daaih zungv ndongc naaiv. 2000 hnyangx Tin-Hungh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo. Weic Yesu yiem tin-dorngh daaih kungx ninh ganh haih mbuox mbuo taux tin-dorngh. Cuotv liuz Tin-Hungh laauc yaangh yiem Ging-Sou, mbuo yaac mv hiuv duqv tin-dorngh nyei jauv naaic hnangv nor. Yiem Siang-Ngaengc Waac naaiv gorngv taux 276 nzunc gorngv taux tin-dorngh, fai yietc liuz yiem nyei biauv fai da'faam nzangh tin-dorngh oc. Ging-Sou naaic hnangv nor, tin-dorngh naaic benx da'faam nzangh mbuo yiem nyei dorngx. Ging-Sou gorngv tin-dorngh se Tin-Hungh yiem nyei dorngx. Singx Nzung Sou 11 zaang da'feix yiemc gorngv, Ziouv yiem nyei cing-nzengc biauv gu'nyuoz, Ziouv nyei weic se yiem gu'nguaaic lungh da'faam nzangh tin-dorngh. Ninh nyei m'zing zaah mangc baamh mienh ziouc hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei sic. Ging-Sou gorngv oc, ninh mengh nyei Tin-Hungh naaic ninh yiem tin-dorngh da'faam wuov nzangh. Weic zuqc Baulo ninh gorngv Tin-Hungh dorh ninh faaux taux da'faam nzangh buatc taux Tin-Hungh nyei weic. Mbuo buatc taux mengh nyei oc. Yiem I^saa^yaa Sou 66 zaang da'yietv yiemc gorngv, Lungh se yie nyei weic, ndau se yie nyei lorngx zaux dorngx. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc Yesu ninh daic liuz aengx nangh daaih, Ziouv Yesu caux ninh mbuo gorngv liuz waac, Tin-Hungh dorh ninh faaux lungh mi'aqv, da'faam nzangh tin-dorngh oc. Ninh ziouc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Maako Sou 16 zaang 19 yiemc. Mbuo buatc kungx Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou bun mbuo hiuv taux tin-dorngh se hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux tin-dorngh naaic sienx Tin-Hungh mienh yiem nyei dorngx oc. Tin-dorngh naaic sienx Tin-Hungh mienh duqv yiem nyei dorngx. Da'nyeic Bide Sou da'faam zaang 13 yiemc. Tin-Hungh gorngv taux tin-dorngh naaic, mbuo buatc taux maaih ziex norm mbuox nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih ziex norm mbuox gorngv taux gorngv orn-lorqc huingx. Mbuo jangx duqv haic Lugaa Sou 23 zaang 43 yiemc, Ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx. Yiem naaiv mbuo buatc taux maaih ziex yiemc nyei. Mbuo buatc taux yiem Yo^han Sou 14 zaang da'nyeic yiemc oc, gorngv taux gorngv tin-dorngh se Die nyei biauv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux yiem Hipv^lu Sou da'feix zaang da'juov yiemc, Laauc Yaangh Sou 14 zaang 13 yiemc, tin-dorngh se dongh mbuo hitv kuonx nyei dorngx. Mbuo buatc taux yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'nyeic mingh taux da'feix oc, tin-dorngh se heuc da'faam nzangh. Liuz yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'hmz zaang 21 yiemc, E^fe^so Sou da'hmz zaang da'hmz yiemc, Laauc Yaangh Sou 22 zaang 15 yiemc ninh gorngv tin-dorngh naaic se dongh orqv nyei mienh maiv duqv yiem nyei dorngx. Ninh gorngv orqv nyei mienh mv duqv yiem nyei dorngx naaic, tin-dorngh dongh naaic aqv. Ging-Sou ninh gorngv taux tin-dorngh naaic, mbuo buatc taux maiv maaih wuov joux waac naaic, Ging-Sou gorngv taux, ninh gorngv yiem naaiv, maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, maiv maaih haaix dauh mun, maiv maaih, gorngv maiv zuqc, ninh gorngv weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'feix yiemc, tin-dorngh naaic hnangv nor oc. A'jang mbuo baaux deix nzung wuov oc. Se daaih gorngv naaic, ndongc naaiv mbuo mv oix mingh fai oc? Mv maaih haaix dauh zuqc daic yiem wuov tin-dorngh, mv zuqc nzauh, mv zuqc mun. Mbuo buatc taux oc. Mv daan hnangv, yiem tin-dorngh mv zuqc leih doic weic zuqc mv zuqc daic. Yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo yaac duqv buatc doic. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'luoqc yiemc. Mv baac gauh longx jiex yiem wuov tin-dorngh naaic haaix nyungc mbuo hnamv daaih? Gauh longx jiex yiem tin-dorngh naaic haaix nyungc oc? Mv zeiz dongh mv deix oc, mv zuqc mun, mv zuqc daic, yietc zungv jiex nzengc mv deix, mv zeiz oc. Gauh longx jiex yiem tin-dorngh naaic, mbuo duqv buatc hmien doix hmien, mbuo buatc mbuo nyei Ziouv. Yiem wuov da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang da'nyeic yiemc. Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac buatc ninh hnangv wuov nor. Mbuo buatc yiem loz-ngaengc waac naaic, Tin-Hungh doz naaic cing-nzengc haic, mbuo zuiz-mienh mv haih mangc. Mose gorngv tov bun ninh buatc Tin-Hungh. Tin-Hungh jiex ga'hlen oc, ninh buatc Tin-Hungh njang-laangc yiem nqa'haav. Yiem wuov loz-ngaengc waac mbuo buatc oc, Tin-Hungh njiec daaih oc, ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh njang-laangc yiem cing-nzengc jiex nyei dorngx. Yesu doz benx dauh baamh mienh oc, yiem wuov 2000 hnyangx jiex daaih ninh mbuo buatc taux doz benx dauh baamh mienh. Mv baac ih zanc mbuo mv buatc oc. Mv baac yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo haih duqv buatc Yesu hmien doix hmien haih caux mbuo Ziouv yiem. Naaiv longx jiex nyei yiem tin-dorngh naaic dongh naaic aqv. Dongh zeix mbuo daaih wuov dauh, zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, mbuo duqv caux ninh yietc liuz yietc seix yiem wuov. Naaiv gengh mv maaih haaix nyungc beiv taux naaiv longx nyei dorngx hnangv nor oc. Yiem tin-dorngh naaic, Ging-Sou ninh gorngv yiem tin-dorngh mv maaih lungh muonz zanc, weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc oc. Yiem tin-dorngh mv maaih lungh muonz zanc, mv zuqc hnangv mbuo naaiv nor zuqc longc mba'hnoi ziux, mba'hnoi ziux lungh hnoi zanc, mbuo heix ziux lungh muonz zanc. Mbuo buatc taux oc, ziex nyungc nyei yiem naaiv mbuo buatc taux yiem tin-dorngh mv maaih lungh muonz zanc. Ninh mbuo mv qiemx zuqc longc dang fai mba'hnoi ziux njang, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh oix zoux ninh mbuo nyei njang. Ninh mbuo yietc liuz duqv zoux hungh gunv taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 22 zaang da'hmz yiemc. Mbuo buatc taux oc, yiem tin-dorngh mv qiemx zuqc haaix nyungc. Mbuo hnamv daaih, naaiv mbuo mv qiemx zuqc hnangv ih zanc nor nyei. Gorngv taux naaiv mbuo nyei douz mv daic nor mbuo mv hiuv duqv jiex oc. Mbuo douz daic nor yietc hnoi, i hnoi, buo hnoi, juqv hnoi nor mbuo hiuv duqv gorngv douz naaic haaix jaaix nyei. Nyei dorn oc, yie gorngv mbuox ninh, Dorn aac, meih yiem naaiv maaih zuqc liuc leiz oc. Meih mingh taux ndaauv maaih zuqc liuc leiz jienv, zuqc maaih faav faav, zuqc maaih naaiv maaih ziex nyungc nyei, dauh douz daic nor nyei. Mbuo mbuox mienh lunx mienh gorngv zuqc liuc leiz nor, ninh mbuo laaic duqv gorngv, O, naaic meih gorngv cuotv waac yiem naaiv nor nzunc baav maaih nyei oc. Taux ndiev daaih mv maaih nor. Ninh gorngv, O, daaih douz daic nzengc, yietc nyungc mv maaih. Ninh mbuo laaic douz daic naaiv naaic, juqv siec nzangc aqv, bueix dorngx juqv siec nzangc oc. Meih faaux tei zungv mangc mv buatc, weic zuqc naaic mv maaih kuotv oc. Nzengc faaux naaic ninh mbuo maaih ga'naaiv tei nangh faaux, tei nangh njiec, mv maaih dienx dauh tei nangh mv zoux gong. Meih gorngv waac nyei ga'naaiv mv maaih cortv oc, mv maaih cortv, ga'naaiv mv haih longx. Ninh gorngv, Ka'bangc yie mbuo zuiz norm faah bun ninh oc. Ninh nzaaux sin ninh bungx jienv naaic, weic zuqc naaic mv maaih faah norm maengh mapv hmuangx nyei, weic zuqc naaic ndipc nyei oc, dorngx naaic hnangv nor. Yie gorngv nyei eix leiz nor, naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv yiem tin-dorngh mv zuqc oc, yiem tin-dorngh naaic, weic zuqc Tin-Hungh zoux mbuo nyei njang, mv zuqc maaih maaih hnoi hnangv naaiv nor oc. Mv gunv gorngv Yo^han ninh buatc oc, ninh fiev mbuox mbuo yiem naaiv Ging-Sou naaiv Laauc Yaangh Sou, dorh jangx mbuo doqc deix naaic, mbuo buatc taux Tin-Hungh laauc yaangh mbuox ninh, gorngv taux gorngv tin-dorngh se hnangv nor. Mv gunv gorngv Yo^han ninh buatc liuz ninh fiev mbuox mbuo, baamh mienh hnamv zaaic tin-dorngh naaic nyei njang-laangc. Baulo ninh gorngv, Baulo ninh buatc liuz Tin-Hungh mv bun ninh fiev oc. Mv daan hnangv, Tin-Hungh bun ninh maaih jienv ceix, bun ninh mv ceng taux dongh ninh buatc nyei sic. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to Sou da'nyeic zaang da'juov ninh gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv zaaic fai gorngv hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh oix liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Tin-dorngh oc. Mbuo baamh mienh aah, mbuo mv buatc jiex, hnamv maiv zaaic nyei, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun mbuo. Hnangv nor yiem naaiv baamh gen nor, mbuo jangx taux yiem naaiv baamh gen nor mbuo duqv longx deix nyei, caamx baav nyei. Mv baac yiem tin-dorngh naaic mbuo gengh hnamv zaaic dongh longx nyei dorngx naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, se daaih mbuo maaih hnyouv gorngv, Ziouv aah, yie oix nzuonx biauv. Mv zuqc gorngv mbuo aav lamh daic fai aav lamh mbuo butv baengc kouv daaih mbuo oix nzuonx hnangv. Yiem naaiv baamh gen naaic mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc ngorc gorngv mbuo oix nzuonx tin-dorngh nyei. Da'nyeic nyungc oc, hnangv haaix nor duqv bieqc, hnangv haaix duqv yiem tin-dorngh? Haaix nyungc mienh haih duqv bieqc, haih duqv yiem tin-dorngh oc? Naaiv mbuo naaic gaax, se gorngv tin-dorngh hnangv nor nor, haaix nyungc mienh haih duqv bieqc? Yesu ninh ganh gorngv jienv mbuox mbuo hnangv haaix nor duqv bieqc. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv siang-yungz jiex, maiv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv, tin-dorngh oc, Tin-Hungh guoqv tin-dorngh. Se gorngv meih mv siang-yungz jiex, Yo^han Sou da'faam zaang da'faam yiemc, se gorngv meih mv siang-yungz jiex naaic, meih mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv. Siang-yungz jiex naaic weic Singx Lingh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh bun sienx Yesu nyei mienh duqv siang-ziangh maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Siang-yungz jiex weic mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se gorngv mv zeiz Yesu nyei naamh nyouz, maiv zeiz Yesu nyei baeqc fingx, maiv haih duqv buatc, maiv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Oix bieqc tin-dorngh guoqv naaic zuqc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh naamh nyouz se haih duqv bieqc. Yesu gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, cuotv liuz meih mbuo goiv hnyouv zoux hnangv fu'jueiv nor, meih mbuo yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo hnangv nor zuqc goiv hnyouv hnangv fu'jueiv nor oc. Naaiv daaih gengh jienv gorngv hnangv fu'jueiv naaic bangc kaux domh mienh. Fu'jueiv naaic mbuo buatc lorqc, hopv nyorx fu'jueiv naaic, hopv nyorx gu'nguaaz naaic, domh mienh uix ninh mbuo haaix zanc ninh mbuo duqv hopv, domh mienh mv uix ninh mbuo haih daic nyei oc. Nor ninh mbuo mv maaih dorngx haih zoux haaix nyungc tengx ninh mbuo ganh, ninh mbuo oix zuqc bangc domh mienh goux nzengc, bangc domh mienh zoux nyei nyungc-nyungc nzengc. Fu'jueiv mv haih zoux, yienc ninh mbuo nyei diaper domh mienh zuqc zoux nzengc, uix ninh mbuo domh mienh zuqc zoux nzengc. Ninh mbuo hnangv nor bangc, hnangv fu'jueiv bangc domh mienh, hnangv gu'nguaaz bangc ninh maa nor oc. Oix bieqc Tin-Hungh nyei guoqv nyei mienh oix zuqc bangc Yesu zoux nyei gong naaiv eix leiz naaic hnangv nor oc. Cuotv liuz mbuo, hnangv Yesu gorngv nor, cuotv liuz mbuo goiv hnyouv zoux hnangv fu'jueiv nor, maaih eix leiz gorngv mbuo bangc Tin-Hungh zoux nyei gong, mv zeiz bangc mbuo kaux nyei oc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mv zeiz bangc kaux mbuo zoux nyei. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Mbuo buatc oc, Tomatv ninh naaic taux tin-dorngh nyei jauv oc, ninh gorngv mingh tin-dorngh naaic haaix nor mingh, haaix nor duqv bieqc tin-dorngh. Tomatv hnangv nor naaic Yesu, ninh gorngv, Yie se dongh mingh zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih ganh diuh jauv oc, fai maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Yesu se mingh tin-dorngh nyei jauv, nduqc diuh jauv hnangv. Nduqc diuh jauv mingh tin-dorngh, nduqc nyungc zien leiz caux ziangh maengc. Ih zanc mbuo buatc yiem mbuo deic-bung naaiv ninh mbuo sienx ziex nyungc jaav gorx oc. Sienx ziex nyungc jaav gorx, ninh mbuo laaic duqv gorngv hnangv faaux mbong nor. Jiex daaih norm buoqc zaangc yie mbuo corc gorngv gorngv taux liuz. Maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv faaux mbong nor, meih yangh haaix diuh jauv baac zaih dangh nziouv zanc, mv gunv meih mingh zaaix mingh mbiaauc fai meih daaih hungx jienv gu'nguaaic mingh nor, zaih dangh nziouv zanc taux mbong-ningv aqv. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Faaux mbong daaih gengh hnangv nor lorqc. Mv baac mingh tin-dorngh naaic, zorqv mingh tin-dorngh naaic maaih nduqc diuh jauv hnangv. Nduqc diuh jauv, nduqc nyungc zien leiz. Mbuo buatc taux nduqc nyungc ziangh maengc. Cuotv liuz naaic oc, mv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo haiz jiex haaix dauh gorngv yie mv oix mingh tin-dorngh nyei fai? Mbuo haiz jiex haaix dauh gorngv yie oix mingh dengc nyuoqc nyei fai oc? Zoqc nyei mbuo haiz mienh gorngv yie oix mingh dengc nyuoqc nor. Mbuo haih zoqc nyei hnangv nor. Oix mingh tin-dorngh, oix bieqc tin-dorngh, oix yiem tin-dorngh, oix zuqc sienx kaux Yesu, oix zuqc bangc Yesu zoux nyei gong. Yesu doz benx baamh mienh oc, weic zoux jauv oc, dorh mbuo benx jauv bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv jienv gorngv mbuo ginv sienx Yesu oc, ginv sienx Yesu, ginv sienx Yesu zoux nyei gong, ginv bangc kaux Yesu, ginv muangx kuv fienx, ginv zipv kuv fienx naaic, ginv deic nyuoqc. Weic naaiv oc, haaix dauh ndortv deic nyuoqc naaic, ninh mbuo mv haih gorngv oc, Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo daaih, ninh daaih mingh ndortv deic nyuoqc, mv zeiz oc. Haaix dauh mingh ndortv deic nyuoqc naaic, weic zuqc ninh mbuo ginv mingh, weic zuqc ninh mbuo ginv sienx kaux Yesu Giduc. Ging-Sou naaic ninh bun mbuo mangc mengh nyei hnangv nor oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh hnamv gorngv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Mv baac haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn oc, sienx ninh mbuo haaix dauh ginv Tin-Hungh zoux nyei gong oc, daaih njoux mbuo, mbuo nyei gong oc ginv zipv njoux, zipv ninh njoux mbuo. Mbuo se gorngv mbuo ginv sienx kaux Yesu naaic, mbuo ginv mingh deic nyuoqc. Weic naaiv haaix nyungc mienh oc haih duqv bieqc tin-dorngh? Haaix dauh haih duqv bieqc tin-dorngh oc? Mbuo mv daan gorngv oix zuqc siang-yungz jiex daaih, mv daan gorngv mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu Giduc, bangc Yesu zoux nyei gong, zipv Yesu nduqc diuh jauv hnangv. Ih zanc mbuo buatc maaih ziex nyungc jaav nyei cuotv daaih lungh ndiev. Sienx haaix nyungc duqv lorh, se gorngv meih sienx longx duqv mi'aqv oc. Maaih deix mienh sienx Yesu mienh nor, ninh mbuo zungv hnangv nor gorngv oc. Mv haih hnangv nor oc. Meih ganh sienx ndongc haaix longx baac, meih ganh ndongc haaix zoux baac mv haih njoux meih ganh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Oix zuqc hnangv gu'nguaaz nor bangc kaux ninh nyei maa. Mbuo zuqc bangc kaux Yesu zoux nyei gong hnangv. Bangc kaux Yesu zoux ziangx nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo se daaih duqv njoux, mv zeiz bangc kaux mbuo zoux nyei. Jienv gorngv mbuo mangc taux naaiv, weic naaiv oc, mienh daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic mv zeiz bangc kaux mbuo zoux nyei gong. Maaih deix mienh gorngv, yie dorh mienh sienx naaiv, yie hnangv nor hnangv nor, yie mv deix oc, zeiz lorqc, meih njaaux ninh mbuo hnangv nor nyiemc zuiz. Mv baac cuotv liuz Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Zaangc Diex ken ninh mbuo nzuonx daaih naaic, mv maaih haaix dauh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux Yesu ninh gorngv, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov diuh jauv gengh hepc. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh gengh zoqc. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc taux 14 gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh gengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu mienh ndongc haaix yaac gauh zoqc. Yie hiuv duqv yiem norm baav deic-bung nyei mienh naaic yietc laangz mienh sienx Yesu nzengc oc. Weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu daaih yiem ziex norm dorngx nyei liuz, zuqc Janx hoic fai ninh mbuo biaux mingh gapv zunv yiem hnangv nor maaih nyei. Mv baac zien-zien oc, yiem naaiv lungh ndiev naaic sienx Yesu nyei mienh ndongc haaix gauh zoqc maiv sienx nyei mienh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, bieqc hepc wuov dauh gaengh nyei mienh naaic zoqc nyei, lorz duqv buatc nyei mienh naaic zoqc nyei. Naaiv mbuo buatc taux ninh gorngv sienx Yesu naaic mv zeiz hungh hec. Duqv njoux weic sienx kaux Yesu, sienx liuz Yesu naaic ei jienv ninh nyei waac zoux naaic mv zeiz hungh hec. Maaih deix mienh gorngv sienx Yesu naaic hungh hec oc, gorngv ninh mv deix waac duqv mi'aqv oc. Gorngv deix waac nyiemc zuiz, mv baac dongh sienx benx ninh sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec. Ziangh ei jienv ninh nyei waac zoux naaic. Sienx liuz Yesu naaic hnangv yie gorngv nor mv zeiz hungh hec. Duqv njoux naaic mbuo weic sienx kaux Yesu oc, mv zeiz weic mbuo zoux nyei. Mv baac sienx liuz Yesu mienh naaic mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh waac, ziangh ei jienv Tin-Hungh waac zoux naaic gengh mv zeiz hungh hec. Zoux Yesu sai-gorx naaic mv zeiz hungh hec. Siev jienv ganh nyei maengc, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax naaic mv zeiz hungh hec oc. Mbuoqc Yesu oc, mbuoqc Yesu nyei waac naaic mv zeiz hungh hec oc. Mv baamz zuiz nor mv zeiz hungh hec oc. Ginv zoux zuqc jauv naaic mv zeiz hungh hec oc. Yiem orqv nyei lungh ndiev naaic ginv zoux horpc naaic mv zeiz hungh hec. Weic zuqc yiem mbuo nyei i bung i maengx oc, mienh ginv zoux waaic mbuo mangc jienv ninh mbuo zoux nor, mbuo ginv zoux horpc naaic mv zeiz hungh hec. Ginv souv jienv oc, mv hnangv zuangx mienh se mv zeiz hungh hec. Mbuoqc Yesu hnangv yie gorngv nor yaac mv zeiz hungh hec. Diev kouv weic Yesu yaac mv zeiz hungh hec. Yesu mienh oc, mbuo Ging-Sou ninh gorngv, hnangv haaix duqv bieqc tin-dorngh oc, hnangv haaix duqv mingh tin-dorngh oc, oix zuqc daic. Yesu mienh daic ziouc duqv mingh tin-dorngh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'8 yiemc gorngv, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Maaih leiz gorngv maaih mienh oix mingh tin-dorngh mv baac mv oix daic. Cuotv liuz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc daaih dorh mbuo oc, mbuo oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc daic. Mbuo norm sin oix zuqc leih. Hnangv Laa^saa^latv yiem Lugaa Sou oc 16 zaang, fai ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc oc, yiem Matv^tai Sou 27 zaang. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux oix zuqc daic, oix zuqc daic se duqv yiem tin-dorngh. Mbuo buatc oc, daic nyei mienh hnangv nor, daic liuz nor, sienx Yesu mienh daic nor, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh fin-mienh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh oc, ninh mbuo sin biopv njiec ndau. Mv baac mbuo buatc mengh nyei oc, mv sienx Yesu mienh mbuo buatc ninh hnangv nor gorngv oc, mv sienx Yesu mienh ninh mbuo daic nor gorngv, o, m'dauh mienh mingh ndortv deic nyuoqc mi'aqv nor. Mbuo haiz ninh mbuo hnangv nor gorngv jiex nyei? Mv haiz oc. Mv gunv gorngv mbuo hiuv duqv naaic, mv baac mbuo mv haiz ninh mbuo gorngv taux. Ninh mbuo gorngv oc, m'dauh mienh mingh wuov ndaangc mi'aqv nor. Hnangv nor meih naaic gaax wuov ndaangc haaix ndau oc, wuov ndaangc yiem haaix? Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv wuov ndaangc yiem haaix. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh Ging-Sou mengh nyei oc. Sienx Yesu nyei mienh qiex dangx wuov zanc ninh mbuo mingh wuov ndaangc nor, fin-mienh dorh ninh mbuo mingh tin-dorngh. Mv baac mv sienx Yesu nyei mienh oc, nzuonx seix oc, ninh mbuo mingh wuov ndaangc, ninh mbuo mingh deic nyuoqc. Wuov ndaangc naaic se deic nyuoqc. Ging-Sou mengh gorx, mbuo buatc hiuv gorngv duqv mengh gorx hnangv nor naaiv. Ging-Sou yiem mengh nyei gorngv mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo mingh wuov ndaangc naaic, wuov ndaangc norm dorngx naaic, Ging-Sou heuc deic nyuoqc. Dongh yietc liuz zuqc kouv, yietc liuz zuqc buov, yietc liuz zuqc hoic, yietc liuz leih Tin-Hungh dongh norm dorngx oc. Mv zeiz njien-youh nyei dorngx, yietc liuz zuqc kouv nyei dorngx. Mbuo buatc taux naaiv gengh jienv gorx yiem naaiv seix zaangc naaiv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, jienv nyei oc, mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc hiuv duqv dingc. Naaiv mv zeiz gorngv taux gorngv haaix nyungc mienh mv duqv bieqc. Hnangv nor mbuo hnamv taux da'faam nyungc, haaix nyungc mienh mv duqv bieqc? Zoux haaix nyungc mv duqv bieqc tin-dorngh? Zoux haaix nyungc mienh mv oix mingh tin-dorngh oc? Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv haiz jiex. Mbuo mv haiz jiex mienh gorngv oc, yie mingh deic nyuoqc. Yie ganh yie mv haiz jiex, deix baav mbuo haiz jiex lorqc, mv baac yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie daic nor yie mingh ndortv deic nyuoqc, yietc liuz zuqc kouv nyei dorngx. Yie mv haiz jiex oc. Yie mv haiz jiex haaix dauh gorngv yie mv oix mingh tin-dorngh, yie mv oix mingh orn-lorqc nyei dorngx. Mv haiz jiex. Ninh mv gorngv taux naaiv lorqc, mv baac mbuo ziangh seix mbuo ginv nyei, mbuo zoux nyei bun cing gorngv mbuo zungv ginv mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux maiv maaih haaix dauh gorngv oc, yie mv oix mingh tin-dorngh. Mbuo buatc zoux orqv nyei mienh daic mingh. Zoux orqv nyei mienh daic mingh, ninh nyei hmuangv doic zungv oix ninh mingh duqv njien-youh nyei dorngx. Mbuo buatc taux mingh ziex nzunc dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh nzuonx seix, ninh gorngv, O, dauh mienh njien-youh mv loh, dauh mienh njien-youh. Yie gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh daic jiez gorn kouv jiex nyei ziangh hoc. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv naaic nyei oc, jiez gorn kouv jiex yietc seix naaiv mingh doqc, yiem naaiv baamh gen kouv nyei, mv maaih dorngx beiv taux yiem deic nyuoqc zuqc kouv nyei. Mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Sienx Tin-Hungh mienh yiem naaiv baamh gen kouv nyei, mv baac mv maaih yietc nyungc beiv taux yiem wuov tin-dorngh duqv njien-youh nyei. Naaiv hnangv yie gorngv lorqc, lungh ndiev mienh oc, maaih camv nyei maiv oix hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Zuov taux ninh mbuo aav lamh daic, fai gorngv zuov taux ninh mbuo mingh taux mienh daic nyei dorngx liuz, ninh mbuo se hnamv taux mv diev taux ninh mbuo maengc, hnamv i ziex hnoi liuz nzuonx mingh la'kuqv mi'aqv. Yietc nzunc mbuo mingh mienh nzuonx seix dorngx liuz nor, mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc, mbuo hnamv taux mbuo oix yienc nyei, nzuonx mingh mv lauh hnangv mbuo zungv la'kuqv mi'aqv, mv yienc mi'aqv. Mbuo buatc mienh bueix jienv ndau ndie-sai biauv aav lamh daic aqv oc, mbuo gorngv, O, yie se gorngv nyei maengc hnangv nor, ziangh hnangv nor, yie zuqc yienc aqv nor, nzuonx mingh i ziex caamx hnangv aengx mv yienc mi'aqv. Ging-Sou mengh nyei gorngv oc, mv sienx Yesu mienh naaic mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv, mv haih duqv njien-youh dorngx. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Yo^han Sou da'3 zaang 36 yiemc mengh gorngv fungc aqv. Mv sienx kaux Tin-Hungh mienh zuqc dingc jienv zuiz. Mbuo haih buatc cing nyei gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Ninh gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Hipv^lu Sou da'9 zaang 27 yiemc gorngv, dauh dauh mienh zungv maaih nzunc daic, nqa'haav zuqc Tin-Hungh siemv zuiz. Yie loc gorngv mbuox mbuo nyei oc, se gorngv meih cuotv seix yietc nzunc, meih daic i nzunc. Meih cuotv seix i nzunc, meih daic yietc nzunc hnangv. Cuotv seix i nzunc naaic, meih maa yungz meih daaih yietc nzunc seix. Liuz Singx Lingh bun meih aengx benx siang-yungz jiex daaih weic zuqc meih sienx kaux Yesu da'nyeic nzunc seix benx siang-yungz jiex daaih mienh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, meih daic yietc nzunc hnangv. Mv baac liuz meih duqv caux Ziouv yietc liuz yiem. Mv baac zorqv meih cuotv seix daaih meih maa yungz meih daaih yietc nzunc hnangv, mv baac meih mv siang-yungz jiex daaih nor, meih daic i nzunc, meih nyei sin zuqc daic liuz, nqa'haav meih nyei lingh wuonh zuqc leih go Tin-Hungh yietc liuz yietc seix yiem wuov douz-koiv i nzunc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv gorngv taux gorngv lingh wuonh zuqc daic naaic, lingh wuonh yietc liuz leih Tin-Hungh zuqc siouc kouv. Hnangv nor jienv nyei oc. Weic naaiv Yesu daaih naaic gaax Ni^go^nde^matv, Meih duqv siang-yungz jiex daaih fai? Meih oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv, Yie haaix nor siang-yungz jiex daaih? Ndongc naaiv gox yie haaix nor bieqc mingh aengx yungz nzunc? Weic zuqc ninh mv bieqc hnyouv daaih gorngv Singx Lingh bun ninh siang-yungz jiex daaih eix leiz naaic haaix nyungc. Naaiv mbuo buatc taux camv nyei oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mbuo buatc cing nyei gorngv mouz laanh mienh zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv daan gorngv daic liuz hnangv oc, daic liuz zuqc siemv, daic liuz zuqc gorngv mengh. Meih maaih qiex ziangh hoc, meih maaih qangx nyei ziangh hoc, meih ginv sienx Yesu fai mv sienx? Meih sienx Yesu meih haaix nor ziangh? Yiem meih sienx Yesu taux meih nzuonx seix meih zuqc gorngv mengh. Naaiv naaiv eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Hnangv gorngv nor, mv zeiz laanh laanh mienh oc, hnangv gorngv nor ginv mingh tin-dorngh. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo haih ginv, haih ginv oc, haih ginv baamz zuiz dorngc Tin-Hungh, haih ginv zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih ginv mingh tin-dorngh, haih ginv mingh deic nyuoqc. Daaih mbuo haih ginv oc. Weic naaiv se daaih maiv maaih yietc dauh mienh fih hnangv, mouz laanh mienh ganh haih ginv. Mbuo naaic gaax haaix nyungc mienh mv duqv bieqc tin-dorngh oc? Jang mbuo buatc taux mv sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh se cing-nzengc dunh yunh oc. Zoux haaix nyungc mv sienx kaux Tin-Hungh mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh? Tin-Hungh se cing-nzengc dunh yunh. Tin-dorngh naaic cing-nzengc nyei dorngx. Singx Nzung Sou 68 zaang 5 yiemc, Laauc Yaangh Sou 11 zaang 19 yiemc ninh gorngv jienv mengh aqv, Tin-Hungh se cing-nzengc, tin-dorngh se cing-nzengc nyei dorngx. Mv baac mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Hnangv Lomaa Sou 3 zaang 23 yiemc, hnangv zuiz-mienh naaic mbuo haih duqv yiem cing-nzengc nyei tin-dorngh oc. Cuotv liuz mbuo sienx kaux Yesu Giduc, cuotv liuz mbuo duqv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih, cuotv liuz mbuo duqv Yesu nyei nziaamv fioux mbuo nyei zuiz, cuotv liuz mbuo duqv Yesu maaiz mbuo nyei zuiz oc, fai gorngv fiqv mbuo nyei zuiz, mbuo mienh waac longc ziex nyungc nyei gorngv taux, bun mbuo oc, Zaangc Diex oc. Naaiv naaic Janx nyei waac nor ganh nyungc nyei. Janx nyei waac gorngv dongh mbuo sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Liuz Zaangc Diex mangc mbuo naaic, mv buatc dongh mbuo nyei zoux nyei zuiz, mv baac buatc Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Hnangv nor bun mbuo buatc taux cuotv liuz naaic, Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, mbuo maiv haih mingh cing-nzengc nyei dorngx. Naaic gengh jienv gorngv Hipv^lu Sou ninh gorngv, haaix dauh maiv cing-nzengc, maiv duqv buatc Ziouv. Maaih leiz gorngv haaix dauh mv cing-nzengc, mv duqv buatc Ziouv, fai gorngv hmien doic hmien nyei tin-dorngh, mv duqv buatc tin-dorngh guoqv. Naaiv yiem Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc. Mbuo zuiz-mienh oc, mbuo haih cing-nzengc naaic weic zuqc mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mienh nyei waac faan daaih mv nangc mengh, mv baac Janx nyei waac naaic mengh gorngv, mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo mienh waac gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh nor ni, haaix dauh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, maaih leiz gorngv mbuo zipv Yesu cing-nzengc maengc daaih yiem mbuo nyei maengc. Naaiv ninh fioux mbuo, ninh nzaaux mbuo nyei. Ninh gorngv liuz Zaangc Diex mangc mbuo naaic, buatc ninh Dorn nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo. Mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo guangc mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc, zipv Yesu zoux Ziouv. Se gorngv mbuo mv maaih Singx Lingh oc, zuiz-mienh naaic, naaiv mbuo buatc Singx Lingh yiem mbuo hnyouv nor mbuo gorngv oc, mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh gorngv naaic, mv baac ninh mv bieqc hnyouv taux gorngv Singx Lingh cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc. Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic Tin-Hungh. Hnangv nor cing-nzengc Tin-Hungh haih yiem zuiz-mienh nyei hnyouv oc, haih yiem dongh ndo jiex nyei dorngx yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc oc, mbuo maaih Singx Lingh nzaaux nzengc. Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz oc. Liuz se daaih Singx Lingh cing-nzengc Tin-Hungh se daaih haih yiem mbuo nyei hnyouv. Yiem hnyouv mv zeiz mbokc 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 naaiv lorqc, yiem dongh ndo jiex nyei dorngx. Hnyouv naaic dongh mbuo haih ginv hnamv, ginv ei, ginv muangx. Hnyouv naaic ndo jiex nyei dorngx oc, mv zeiz gorngv mbokc nyei nziaamv nyei dorngx. Singx Lingh oc, haih yiem, haih gunv, haih dorh weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc. Tin-Hungh se cing-nzengc dunh yunh. Tin-dorngh se cing-nzengc nyei dorngx. Cuotv liuz Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, fioux mbuo oc, benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo mv haih yiem naaic. Naaic gengh jienv gorngv mbuo mangc taux oc, mbuo haih duqv bieqc tin-dorngh, haih duqv yiem tin-dorngh, weic mbuo kaux Yesu zoux nyei gong. Kaux Yesu zoux nyei gong goiv mbuo nyei hnyouv guangc zuiz. Se gorngv haaix dauh mienh corc baamz jienv zuiz mingh, Ging-Sou ninh gorngv, wuov dauh mienh mv buatc jiex Tin-Hungh. Naaiv se gorngv mbuo doqc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang oc, mbuo buatc taux 9 yiemc taux 11 yiemc. Ninh gorngv, mbuo mv hiuv fai? Zoux waaic sic mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh nyei naaiv naaic eix leiz naaic hnangv nor oc. Zoux waaic nyei sic mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ninh saauv jienv ziex nyungc nyei zuiz bun mbuo mangc taux. Ninh gorngv zoux nyungc zuiz mienh naaic mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo mangc taux Da'yietv Ko^lin^to Sou 6 zaang 9 yiemc taux 11 yiemc. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zoux naaiv deix zuiz nyei. Mv baac ih zanc mbuo sienx kaux Yesu, duqv Yesu nzaaux nzengc mbuo, duqv Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo daaih, mbuo mv haih zoux jienv deix zuiz mingh nor. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yiem Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc taux 21 yiemc, yiem E^fe^so Sou 5 zaang 5 yiemc, Hipv^lu Sou 12 zaang 14 yiemc gorngv jienv fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo buatc oc, yiem Da'yietv Yo^han Sou 3 zaang ninh njaaux taux mbuo oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh mv haih baamz jienv zuiz mingh. Baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo benx mienv nyei naamh nyouz. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux nyei. Ninh gorngv taux saauv taux naaiv deix ziex nyungc zuiz mbuo nzuonx mingh, yiem mbuo nyei jiu-baang nor mbuo haiz camv gorngv mv fungc aqv, naaiv deix zuiz naaiv. Dongh nyungc mienh mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, mv duqv yiem tin-dorngh guoqv nor, ninh hnangv gorngv taux oc. Mv duqv yiem, mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv oc, weic mbuo mv sienx. Mv daaih gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mv sienx kaux Tin-Hungh naaic mbiuv yiem mbuo nyei maengc dongh mbuo zoux nyei. Mv zeiz yiem mbuo gorngv nyei oc. Maaih deix gorngv, yie gorngv yie sienx mi'aqv lorqc, yie gorngv yie sienx Yesu nyei, yie nzamc mv deix waac nyei, naaic mv zeiz jienv. Weic zuqc yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo lorz mv buatc oc. Ninh gorngv longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Longc nzuih nyiemc naaic meih gorngv oc cuotv oc. Longc hnyouv sienx naaic meih ziangh meih nyei maengc doix dongh meih sienx nyei. Weic naaiv oc, mv duqv yiem tin-dorngh nyei guoqv weic zuqc mv sienx. Maaih deix mv sienx yiem nzuih. Maaih deix yiem mv sienx yiem zoux nyei sic. Maaih deix nzuih gorngv sienx nyei oc, mv baac zoux nyei sic naaic bun cing gorngv ninh mbuo mv sienx. Ninh mbuo mv sienx oc, liuz doix-dekc taux ninh mbuo gorngv nyei. Hipv^lu Sou 4 zaang 2 gorngv, yie mbuo haiz nyei kuv fienx, yie mbuo haiz nyei kuv fienx hnangv ninh mbuo haiz nor. Naaiv ninh gorngv taux i guanh mienh oc. Mv deix mienh yaac haiz, mv deix mienh yaac haiz. Ninh mbuo haiz nyei oc, mv baac ninh mbuo haiz liuz nyei kuv fienx yaac mv tengx duqv ninh mbuo haaix nyungc, weic zuqc haiz liuz ninh mbuo maiv sienx. Ninh gorngv, I^saa^laa^en Mienh haiz liuz mv sienx. Mv deix mienh haiz liuz mv sienx, haiz fih hnangv nyei oc, mv sienx. Da'hnangv mbuo zueiz jienv naaiv nor, mbuo haiz doz fih hnangv nyei, mv baac mbuo zoux naaic mv fih hnangv oc. Mbuo ginv sienx naaic, haiz naaic deix baav haiz fih hnangv nyei, ginv zoux naaic bun meih sienx fai mv sienx naaic yiem meih ginv nyei oc. Sienx nor meih ei jienv zoux, mv sienx nor daaih mv ei. Naaic hnangv nor nyei, mouz laanh mienh duqv bieqc tin-dorngh se fih hnangv nyei oc. Haaix dauh mienh duqv bieqc tin-dorngh se fih hnangv nyei, ninh mbuo zieqv duqv ninh mbuo ganh zoux zuiz-mienh. Ninh mbuo sienx kaux Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo bangc Yesu zoux nyei gong, ninh mbuo nyiemc ninh mbuo zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, ninh mbuo nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, benx siang-yungz jiex daaih, duqv Singx Lingh oc, bun ninh mbuo siang-yungz jiex daaih zoux nyei gong. Hnangv mbuo mangc Yo^han Sou 1 zaang 12 yiemc, Gong-Zoh Sou 16 zaang 31 yiemc, Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc, mouz laanh fih hnangv nyei. Duqv njoux naaic fih hnangv nyei oc, weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Yesu, bangc kaux Yesu zoux nyei gong. Naaiv fih hnangv nzengc oc. Zien-zien sienx Yesu mienh naaic maaih ziangh hoc mbuo gengh ngorc. Mbuo gengh ngorc, mbuo nyei hnyouv oix nzuonx yietc liuz yiem nyei biauv. Yie sienx gorngv mbuo gorngv jiex saah? Ziouv aah, yie oix nzuonx tin-dorngh aqv. Ziouv aah, yie oix nzuonx biauv aqv. Dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mouz laanh mienh duqv jiex. Mbuox jiex Ziouv gorngv, yie oix nzuonx oc. Yie ganh mv baac nzutc baav muonz baav gorngv, Ziouv aah, yiem tin-dorngh naaiv njien-youh daaih niaa. Mbuo ceuv nzuonx tin-dorngh nyei biauv nyei aqv. Hiuv gorngv eix leiz naaic, zien sienx Yesu mienh naaic ninh mbuo ceuv nzuonx nyei. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv faix nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo oix ceuv nzuonx ninh mbuo biauv. Yie oix nzuonx biauv aqv. Mbuo mingh haaix ndau lauh deix, hnangv butv baeqc mienh buatc yie ndie-sai biauv, yie oix nzuonx biauv aqv, ceuv nzuonx nyei. Naaic corc baamh gen nyei biauv, mv baac mbuo sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc ceuv nzuonx yietc liuz yiem nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv, weic zuqc naaiv norm baamh gen oc maiv zeiz hungh heic nyei yiem. Yie mv zuqc gorngv mbuox mbuo oc, naaiv baamh gen mv zeiz hungh heic nyei yiem. Maaih ziex nyungc kuonx naanc, maaih ziex nyungc kouv naanc, maaih ziex nyungc mun, maaih ziex nyungc hoic yiem naaiv baamh gen naaiv, maaih ziex nyungc orqv nyei sic. Maaih yiem wuov tin-dorngh mbuo mv zuqc buangh deix sic naaic, mbuo fungc mv ceuv nzuonx. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo zaah Ging-Sou mienh mbuo buatc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv ninh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv duqv ninh oc, weic zuqc lungh ndiev mienh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo. Ninh mbuo zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zaangc zeix daaih wuov dauh Ziouv. Ninh mbuo zaangc nyungc gauh hlo deix ninh mbuo. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih hnyouv ngorc oix hiuv duqv ninh. Ninh yaac bun mbuo maaih hnyouv ngorc oix caux ninh yietc liuz yiem. Naaiv i nyungc hnangv nor. Mv daan gorngv bun mbuo oix hiuv duqv ninh, mv baac bun mbuo maaih hnyouv ngorc oix caux ninh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Weic naaiv oc, mbuo haaix dauh mienh nzuonx seix, mv gunv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nzuonx seix, ninh mbuo oix yiem duqv njien-youh nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, baengh orn nyei dorngx. Ninh mbuo mv maaih haaix dauh nzuonx seix gorngv yiem mingh ndortv deic nyuoqc. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei, mv sienx kaux Tin-Hungh mienh mingh ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. I norm dorngx hnangv. Weic naaiv bun mbuo mangc dingc oc, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo hiuv ninh, yaac bun mbuo maaih hnyouv ngorc. Ndongc haaix baac liemh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh zungv ngorc oix mingh wuov ndaangc. Ninh mbuo gorngv oc, oix mingh wuov ndaangc, da'hnangv daaih ih zanc butv baengc kouv haic mingh wuov ndaangc naaiv daaih njien-youh deix. Mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, wuov ndaangc naaiv gauh kouv jiex bun ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mienh mbuo zuqc bun mbuox ninh mbuo taux qangx oc. Mv maaih haaix dauh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh mv oix mbuox mienh. Mienh naaic gaax yie zoux haaix nyungc loc gorngv taux naaiv deix jauv mbuox mienh oc. Gengh maaih hnyouv cau fiem taux meih mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mv sienx kaux Tin-Hungh zuqc ndortv deic nyuoqc. Maaih mienh zungv oix mbuox taux ninh mbuo oc. Mienh oix sienx mv sienx sueih binc mienh nor. Corc meih gengh hnamv ninh mbuo, meih fungc mv mbuox ninh mbuo taux gorngv oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Baulo gorngv, yie gorngv yie haih tiuv nyei maengc oc, bun ninh mbuo haih ziangh, yie daic yie zungv oix tiuv bun ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo gengh zuqc maaih nyungc hnyouv mbuox taux ninh mbuo nyei weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh mbuo daic naaic mv zeiz njien-youh dorngx, mv zeiz mingh wuov ndaangc longx dorngx, daic naaic mingh ndortv deic nyuoqc. Kungx sienx kaux Yesu. Kungx sienx kaux Yesu hnangv haih duqv mingh duqv njien-youh nyei dorngx, orn-lorqc nyei dorngx, tin-dorngh yietc liuz yiem nyei biauv. Mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo jaa hiuv Tin-Hungh nyei mienh, jaa oix caux ninh yiem. Weic naaiv oc, mbuo mingh tin-dorngh mienh mbuo jaa hoqc Ging-Sou maah. Mbuo mv haih doqc deix mbuo zuqc muangx oc. Mienh doqc ziangx mbuo muangx. Haih doqc deix naaic mbuo longc m'zing doqc, mangc m'zing njang deix oc, mbuo muangx. Yie lorqc gorngv mbuox mbuo, lungh muonz zanc yie bueix njormh. Liuz bueix njormh daaih nor, meih haih ngopv naaiv guaix naaiv weic naaiv weic wuov fai oc, hnangv nor zoux duqv nyei lorqc. Mv baac yie mv oix hnangv nor zoux oc, weic zuqc maaih ziex dauh diev ziex nyungc gauh kouv jiex yie diev nyei. Yie lungh muonz zanc yie bueix njormh, ndamv muonz ndamv se nyie daaih nor bueix njormh nor, yie bungx jienv muangx. Liuz a'hnoi oc, jiex daaih mv hiaangx oc, jiex daaih mv hiaangx, a'hnoi yie muangx ziangx yietc buonv Ging-Sou. Nzunc baav nor meih muangx jienv, muangx jienv mingh oc, yietc yiemc yietc yiemc yietc yiemc yietc yiemc muangx jienv mingh, yietc zaang yietc zaang muangx jienv mingh. Yietc hnyangx naaiv haih muangx ziangx yietc buonv Ging-Sou, yietc hnyangx haih doqc ziangx yietc buonv Ging-Sou naaic mv zuqc zongc camv oc. Buo biei zaang duqv mi'aqv. Yietc hnoi buo biei zaang fai juqv siec zaang nor meih hnangv nor zoux nor, yietc hnyangx hnangv meih doqc ziangx yietc buonv sou, meih muangx ziangx mi'aqv. A'hnoi oc, mv nyei ziangh hoc nzengc mi'aqv. Mv nyei jaa-sic naaic ninh guai gorqv meih muangx liuz ninh gorngv mbuox meih, meih muangx mi'aqv, meih muangx mi'aqv, meih muangx mi'aqv. Meih mv gaengh muangx, ninh gorngv meih mv gaengh muangx oc. Ninh gorngv jienv mbuox meih, ninh tengx yie zoux jienv liuz, ih hnoi meih zuqc muangx naaiv, ih hnoi meih zuqc mangc naaiv. Ninh gorngv jienv mbuox nyei, mbuo maaih jaa-sic daaih naaic mbuo hiuv duqv haih zoux nyei oc. Se gorngv meih jaa hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, yie gorngv yietc leiz naaic meih jaa hoqc taux Tin-Hungh, meih jaa oix caux ninh yiem yietc liuz yiem nyei dorngx. Sienx Yesu mienh naaic, baamh gen mv zeiz mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo baamh gen nyei biauv naaic, mv zeiz yietc liuz yiem, mv lauh haih waaic nyei, mv gunv longx deix mv longx deix naaic mv jienv ndongc haaix oc. Maaih deix zoux duqv jienv gorx, zoux duqv jaaix gorx. Mangc maah, hungh nyei biauv mv baac mv lauh haih waaic nyei. Biauv ndongc haaix yaauc baac mbuo mangc cie wuov, mbuo taux daaih cie ih zanc mbuo oix mangc cie waaic nor, mingh taux duqv caeqv cie waaic nyei dorngx maah, ndui-ndui nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh piun deix hieqv, piun bieqc piun cuotv nyei, ih zanc guangc jienv wuov hnangv maiv lamh longc. Naaic mv zeiz jaaix bun mbuo nyei, mbuo nyei maengc naaic gengh jaaix gorqv. Mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem nyei biauv se tin-dorngh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'yietv mingh taux da'feix yiemc, yie doqc ndaauv deix yie gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin oc zuqc caeqv wuov zanc. Daic naaic hnangv nor, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei sin leih lingh wuonh. Naaiv Ging-Sou naaiv zorqv mbuo zaah lorqc mbuo buatc oc, dongh mbuo sienx Yesu mienh mbuo daic coc naaic, mbuo nyei sin leih mbuo nyei lingh wuonh. Lingh wuonh naaic qiex Tin-Hungh bun mbuo nyei qiex oc. Mbuo nyei sin aengx nzuonx weic zuqc Tin-Hungh bun qiex mbuo daaih ninh aengx nzuonx tin-dorngh. Liuz mbuo nyei sin biopv njiec ndau liuz, Yesu daaih da'nyeic nzunc, Te^saa^lo^ni^gaa Sou ninh gorngv mbuo nyei qiex caux jienv daaih oc. Liuz mbuo nyei sin daic mingh nyei mienh aengx gapv, aengx nangh daaih oc, goiv yienc daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin. Ziangh jienv nyei mienh oc, goiv yienc daaih yiem ndaamv-lungh buangh Tin-Hungh. Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'feix zaang ninh hnangv nor gorngv. Ninh gorngv mbuo hiuv duqv mbuo yiem jienv naaiv norm baamh gen nyei ndopv-liuh, dongh mbuo nyei sin zuqc caeqv wuov zanc, dongh mbuo daic wuov zanc, yiem wuov tin-dorngh Tin-Hungh oix bun norm maiv zeiz baamh mienh nyei buoz zoux nyei biauv mbuo yiem. Mbuo buatc taux se yietc liuz yiem nyei biauv. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo nyei biauv mv gunv gorngv baamh mienh zoux daaih yaauc nyei, mv baac mv zeiz yietc liuz yiem nyei dorngx. Ih zanc mbuo yiem jienv naaiv norm sin njunh jienv yiem, aqc duqv zuov maiv taux yiem tin-dorngh nyei biauv zeiz oc. Mbuo yiem jienv norm sin nor, mbuo nyei maengc oc, hnangv yie gorngv nor, buangv 40 hnyangx mingh wuov douc nor, maaih wuov nyungc, maaih wuov nyungc, mv ndau mun, mv ndau mun. Mbuo mv zeiz gorngv gox jienv mingh aqv, mbuo daic jienv mingh oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin naaic mbuo daic jienv mingh aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv norm sin mbuo njunh jienv yiem, aqc duqv zuov mv duqv taux tin-dorngh nyei biauv. Yiem jienv tin-dorngh nyei biauv se hnangv zuqv jienv lui-houx oc, hnangv zuqv jienv lui-houx nor, ninh gorngv ziouc maiv zuqc la'gaengv nyei yiem. Yiem naaiv baamh gen nor, beiv taux naaic hnangv nor nyei. Yiem naaiv baamh gen nor, wuov ndau mun, ndau mun, wuov ndau longx liuz wuov ndau mv longx, wuov ndau longx liuz wuov ndau mv longx. Yiem tin-dorngh mv zuqc hnangv nor. Mbuo corc yiem jienv naaiv norm ndopv-liuh kouv haic njunh jienv yiem. Naaiv maiv zeiz oc, mbuo oix guangc baamh gen. Maaih deix gorngv hnangv naaiv nor, yie daic gauh longx saah? Yie daic lorqc, ih zanc oix daic aqv. Mv zeiz gorngv mbuo oix guangc naaiv norm baamh gen lorqc. Naaiv ninh bun mbuo mangc taux nyei, mv baac oix duqv tin-dorngh nyei sin oc. Ninh gorngv haaix daic nyei sin ziouc tiuv benx yietc liuz mv daic nyei sin. Naaiv ninh bun mbuo taux gorngv mv zeiz gorngv mbuo oix leih naaiv nyei. Maaih deix mienh gorngv, yie mv oix daaih, yie mv oix diev kouv. Deix baav meih diev kouv yiem naaiv baamh gen njaaux meih taux ziex nyungc. Deix baav Tin-Hungh bun meih maaih ziangh hoc yiem naaiv baamh gen bun meih zoux ziex nyungc, dongh meih zoux nyei mv gaengh ziangx. Mbuo haiz taux sienx Yesu mienh maaih deix oc, yietc nyungc zoux weic Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo daic gorngv dauh mienh zoux ziangx ninh gong oc. Hnangv nor mbuo naaic gaax ninh, ninh zoux haaix nyungc gong weic Tin-Hungh? Daux gaux weic mienh nyei fai? Zoux doqc Ging-Sou nyei fai? Tin-Hungh gong oc. Tin-Hungh gong naaic ninh gorngv naaic gaax hnangv nor duqv njoux zuqc zoux Tin-Hungh gong. Hnangv nor meih mbuox jiex mienh taux Yesu nyei jauv nyei fai oc? Mbuox jiex meih ganh hmuangv doic, mbuox jiex meih ganh cien-ceqv, mbuox jiex meih ganh laangz zong doic gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv fai oc? Gorngv taux sienx Tin-Hungh duqv yietc liuz maengc, mv sienx Tin-Hungh dorh ndeic nyuoqc, mbuo mbuox jiex mienh naaic fai? Fai gorngv, o, mv oix gorngv naaic mbuox mienh. Gorngv naaic daaih mienh nzorng yie. Yesu gorngv ninh mbuo nzorng meih oc, weic zuqc ninh mbuo nzorng Ziouv ndaangc. Meih zungv mv oix diev dien weic Yesu. Yesu gorngv haaix dauh zoux ninh sai-gorx mienh oix zuqc siouc kouv weic ninh. Meih zungv mv oix diev hnangv nor meih zoux Yesu nyei gong oc. Zorqv mbuo mangc dien norm deic-bung oc. Yiem Zong-Guoqv deic-bung oc, njaaux sou nyei fin-saeng oc, mbuox mienh taux Tin-Hungh jauv ndortv ninh mbuo gong. Zoux saeng-eix mienh, maaic huox nyei mienh, maaic Ging-Sou zuqc ninh mbuo huox hungh jaa zorqv nzengc. Zoux ndeic zoux ndau mienh sienx Ziouv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zorqv nzengc mbuo ga'naaiv oc. M'deix gengh zoux Ziouv nyei gong hnangv nor oc, weic Ziouv nyei mbuox siev jienv nyungc-nyungc, ndaam jienv ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu hnoi-hnoi mingh. Meih mbuo nyei ndopv-liuh oc, kouv nyei fai naaic gaax? Mbuo nyei sin kouv nyei fai ih hnoi aqv? Ging-Sou ninh gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo nyei ndopv-liuh njunh jienv yiem. Meih mbuo nyei sin kouv nyei fai ih hnoi? Njunh jienv yiem nyei fai? Maaih deix gorngv, O, yie kouv gormx maiv daaih hiuv duqv yie njunh jienv yiem. Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Weic zuqc zuiz oc, mbuo mouz laanh mienh gengh zuqc kouv. Meih mbuo zuqc, mbuo zuov mv duqv taux tin-dorngh nyei sin naaiv saah? Yie gorngv dongh mv zuqc mun, mv zuqc daic. Maiv hnangv gaax jiez sin daaih hnoi-hnoi haih longx nyei oc. Hnangv hnoi longx hnoi mbuo gengh a'hneiv gorx. Yangh jauv haih longx gorx mv fungc aqv. Mbuo zuov mv duqv taux norm sin, yiem tin-dorngh nyei biauv, yiem tin-dorngh nyei sin naaic hnangv nor oc. Naaiv mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic nyei aqv. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang nyei mienh nor, ninh gorngv, mbuo zuqc mangc mingh wuov ndaangc yiem tin-dorngh nyei biauv, tin-dorngh nyei maengc oc. Mv zeiz mangc taux ih zanc nyei maengc, ih zanc nyei biauv, mv baac mangc taux tin-dorngh nyei biauv, tin-dorngh nyei maengc, weic bun mbuo haih diev duqv ih zanc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc. Ninh hnangv nor gorngv oc, mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic. Baulo mv zeiz gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic faix, mv zeiz lorqc. Mv baac ninh gorngv beiv taux tin-dorngh nyei njien-youh naaic, ih zanc mbuo buangh nyei naaic benx faix-fiuv sic. Oix ninh gorngv mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic, oix bun mbuo duqv yietc liuz njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc, weic zuqc mbuo maaih, ninh gorngv maiv douh mangc duqv buatc haaix nyungc, kungx douh mangc maiv buatc nyei hnangv. Mangc duqv buatc nyei wuov deix haih jiex nzengc, mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'4 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc. Ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo buangh naaiv caamx baav yiem naaiv baamh gen nor, beiv taux tin-dorngh nor faix-fiuv sic njien-youh dorngx. Yietc liuz yiem, yietc liuz duqv nyei njang-laangc gengh beiv taux gengh faix-fiuv sic. Liemh maiv dorngx beiv taux nyei. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor nyei, mv haih beiv taux. Weic zuqc mbuo mv douh mbuo mangc duqv buatc nyei. Zorngv mbuo douh duqv mangc duqv buatc nor, deix baav buatc gan longx Tin-Hungh buatc zuqc ziex nyungc kouv naanc nor, hnangv Yopv nyei maengc nor. Maaih ziex nyungc mbuo buatc zorngv mbuo douh beiv taux fai douh dongh mbuo mangc duqv buatc nyei oc. Yaac gan longx Tin-Hungh yaac maaih baengc. Gan longx Tin-Hungh buatc ndongc naaiv jiex, mv gan longx Tin-Hungh buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc zoux duqv nzengc, buatc ninh mbuo nduqc wuov butv zoih, nduqc wuov mv butv baengc, nduqc wuov duqv longx. Weic zuqc ninh mbuo douh mangc duqv buatc nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zeiz douh mangc duqv buatc nyei oc. Mangc duqv buatc nyei, Ging-Sou naaiv gorngv mangc duqv buatc wuov deix jiex nzengc. Mv baac mangc maiv buatc nyei yietc liuz yiem. Mbuo buatc ih zanc mbuo mangc mv buatc tin-dorngh, mv baac yietc liuz yiem nyei dorngx. Mbuo cuotv mbuo mv mangc dingc naaic oc. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, ih hnoi hoc dauh Ziouv yie oix nzuonx biauv. Naaiv mv zeiz gorngv oix ciouv daic, oix ciouv haaix nyungc nyei, mv baac mbuo zuqc hnangv maaih nyungc hnyouv ngorc taux tin-dorngh nyei biauv. Weic zuqc kungx tin-dorngh hnangv, yiem Yesu nza'hmien bun mbuo nyei hnyouv haih ndipc, haih buangv, haih kungx, dongh kungx kungx nyei lorz lorz nyei dorngx naaic haih ndipc hnangv. Kungx yietc liuz yiem nyei dorngx, dongh mbuo nyei Ziouv yiem nyei dorngx naaic, bun mbuo nyei hnyouv haih gorngv nor kungx kungx lorz lorz nyei hnyouv haih buangv oc. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mv zuqc gorngv haaix dauh lorqc, yie ganh nyei maengc hnangv nor, cin ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie gorngv yie duqv niouv cie nor, yie gengh se hnangv mbuo mienh gox baan gorngv daic hnyouv nqaai nor wuov. Duqv norm biauv yiem nor daic hnyouv nqaai aqv nor. Duqv mingh doqc sou nor daic hnyouv nqaai loh. M'deix nor meih duqv nzengc oc, mv baac meih hnyouv mv nqaai. Cin ndaangc mbuo maaih deix oc, yietc hlaax nyieqc duqv nduqc luoqc cietv baeqv nyaanh, duqv 1000 oc, mbuo gorngv, Uv, gengh duqv gaux longx, hnyouv nqaai gorx. Ih zanc mbuo maaih deix duqv biaa gouv naaic aqv oc, mv baac mbuo hnyouv mv nqaai. Zeiz saah? Yie sienx gorngv se gorngv mbuo zingx nor, mbuo gorngv zeiz nyei. Weic zuqc haaix nyungc oc? Kungx Yesu Giduc, kungx duqv yiem tin-dorngh, kungx taux tin-dorngh, bun mbuo nyei kungx kungx lorz lorz nyei hnyouv haih buangv, haih bun mbuo hnyouv ngorc haih beuv. Mbuo laengz zingh Ziouv zoux nyei gong oc, bun mbuo haih maaih jauv mingh tin-dorngh. Laengz zingh Yesu oc, ninh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo haih mingh tin-dorngh. Laengz zingh Yesu bun mbuo caux ninh yiem tin-dorngh. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo bungx dingc hnyouv yaac gauh oix leih naaiv norm sin mingh caux Ziouv yiem. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang da'8 yiemc. Yie mangc mv taux naaiv oc. Ih zanc aeqv, maaih deix mienh gorngv zinh ndaangc yie kotv duqv biauv dongh yie jienh daaih, haaix nyungc hieh miev cuotv nyei ndau naaic yie baeng nzengc. Nzunc baav naaic yie ngamv jienv ga'nyiec ka'lau baeng i buo dimv maaih nyei. Baeng gorngv mbu'ndoqc nyei mun nzengc oc, weic zuqc maaih hieh miev bieqc nyei miev naaic yie daaih baeng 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 oc. Ih zanc yie gox jienv mingh oc, nyei die taux nyei biauv daaih, aav, maiv nzengc naaic lueic aqv. Deix ga'naaiv mingh hiaapv maah. Yie gorngv mbuox ninh oc, se gorngv ih hnoi benx nyei nqa'haav laai hnoi nor, yie mv oix longc ziangh hoc hiaapv miev. Yie mv oix longc ziangh hoc hiaapv miev oc. Weic zuqc diuh nyungc gauh jienv, diuh nyungc gauh jaaix. Yie gox jienv mingh naaic gauh jaaix jienv mingh, diuh nyungc gauh jaaix jienv mingh nyei. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor, nyei buatc nyei ga'naaiv naaic gauh jaaix jienv mingh aqv. Yienc jienv mingh oc, weic zuqc mbuo gox jienv mingh mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor. Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuc leiz ziangx yietc liuz yiem nyei dorngx bun mbuo sienx ninh nyei mienh haih duqv caux ninh yietc liuz yiem wuov. Mbuo horpc zuqc ngorc, mbuo zuqc huaang, Mbuo zuqc haiz oix nzuonx biauv, yietc liuz yiem nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv. Weic zuqc hnyouv oc, mbuo horpc zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc yiem norm dorngx nyei biauv, tin-dorngh nyei biauv. Yiem naaiv baamh gen nor, maiv maaih haaix nyungc haih jaiv mbuo nyei ngorc, haih jaiv mbuo nyei mun, haih jaiv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv gunv gorngv maaih haaix nyungc baac, haaix gorngv meih mv longx oc, ndie-sai haih paaix nzunc meih liuz, dieh nzunc norm dorngx aengx mv longx meih zuqc paaix, dieh nzunc norm dorngx aengx mv longx meih zuqc paaix, yietc liuz paaix jienv mingh zungv taux meih nzuonx seix, zungv taux meih taux tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo buangh nyei kuonx naanc, kouv naanc, ging-borqc nyei jauv, bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux, maaih hnyouv ngorc taux, maaih hnyouv lorz taux, maaih hnyouv zuov jienv zuov mv duqv, dongh mbuo yietc liuz yiem hitv kuonx nyei dorngx, dongh mbuo mv zuqc mun, mv zuqc kouv, mv zuqc ngorc, mv zuqc diev. Yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Ih zanc mbuo kouv deix oc, mbuo diev jienv. Mbuo mangc dingc Yesu Giduc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo diev duqv. Mbuo yaac mv daan gorngv diev duqv hnangv oc, sienx dingc Tin-Hungh, mangc dingc Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei caamx lungh ndiev naaiv mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc. Ging-Sou ninh gorngv Ziouv daaih nyei hnoi mbuo buatc taux maaih ziex nyungc orqv nyei sic cuotv daaih. Mbuo buatc ih zanc Ging-Sou ninh gorngv hnangv gu'nguaaz mun, hnangv sieqv dorn gu'nguaaz mun nor. Yie mv zeiz sieqv dorn, zuqc yie mv hiuv duqv, yie ei jienv Ging-Sou gorngv hnangv. Ninh gorngv hnangv sieqv dorn gu'nguaaz mun nor. Ging-Sou gorngv maaih mv deix waaic nyei sic cuotv daaih naaic hnangv sieqv dorn maaih gu'nguaaz mun nor, mv gaengh yungz mv baac mun jienv lamh cuotv aqv. Mun biaa, maaih deix naaic mun 10 buon ndaangc, 10 buon ndaangc, 10 buon, aav dangh buo buon, buo buon, aav dangh i buon, aav dangh yietc buon mun nor oc, hiuv duqv gengh mv lauh taux aqv. Mbuo buatc lungh ndiev cuotv nyei sic waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, hiuv duqv Ziouv daaih nyei hnoi taux fatv. Se gorngv Ziouv mv gaengh daaih, mbuo nzuonx seix wuov zanc, qiex dangx wuov zanc, mbuo lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem, mbuo nyei sin biopv njiec ndau mingh. Dongh Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc oc, dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih, liuz mbuo nyei sin aengx goiv yienc daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Tin-Hungh hnangv nor zoux, zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv daaih biomv ninh nyei qiex bieqc daaih bun mbuo duqv ziangh maengc. Ih zanc mbuo qiex dangx oc, mbuo nyei lingh wuonh aengx nzuonx tin-dorngh, liuz mbuo nyei sin aengx njiec ndau. Mv baac Yesu daaih nyei ziangh hoc mbuo nyei sin aengx nangh daaih. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor zoux, mbuo biopv nyei sin naaic gengh jienv gorqv aengx nangh daaih gapv mbuo nyei lingh wuonh. Zoux dongh ziangh jienv nyei ziangh hoc, Yesu daaih ziangh hoc deix naaic, ninh mbuo nyei sin goiv yienc daaih, duqv buangh Tin-Hungh nyei ndaamv-lungh, duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov. Naaiv gengh hnangv nor, Ziouv, yie oix nzuonx biauv. Ziex nzunc oc, ziex nzunc yie nyei maengc yie hnamv gorngv, Ziouv aac, yie oix nzuonx biauv aqv. Mv baac hnangv Baulo ninh gorngv maaih i nyungc baeng jienv. Se gorngv yie naaiv baamh gen corc maaih haaix nyungc yie haih zoux nyei, bun yie zoux ziangx, bun yie haih nzuonx biauv. Meih mv hiuv duqv haaix zanc Tin-Hungh heuc meih nzuonx. Se gorngv taux ziangh hoc nzuonx naaic meih mv oix nzuonx, yaac daaih zuqc nzuonx aqv. Mv taux ziangh hoc nzuonx meih ndongc haaix oix nzuonx yaac mv gaengh duqv nzuonx. Naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh maaih daaih ninh haaix zanc daic aqv, maaih haaix zanc daic aqv nor, mv daic. Maaih deix mienh longx deix deix hnangv nyei janx-doic nor, longx deix deix henv gorx, mingh fongv japv miev nor, fongv jienv ga'naaiv niouv jienv cie mingh japv miev nor, japv ninh ganh biauv miev, ninh auv mv buatc ninh nzuonx oc. Cuotv mingh mangc buatc ninh king njiec ga'ndiev ndau mbapv juov, ninh hnyouv dingh mv zoux gong. Lunx nyei oc, 60 hnyangx hnangv. Yie gorngv eix leiz naaiv, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc. Mbuo mbenc ziangx mbuo nyei maengc, mbuox Ziouv, Ziouv aac, yie oix nzuonx biauv. Haaix zanc meih ken yie nzuonx, haaix zanc meih dorh yie nzuonx, yie mbenc ziangx. Meih mbuo ni oc, mbuo mbenc ziangx fai? Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Yie mbuo gorngv nyei waac mv zeiz gorngv gengh goiv gorngv benx waac-nzamc. Ziouv, yie oix nzuonx biauv hnangv. Yie sienx gorngv zueiz jienv naaiv maaih ziex dauh ninh mbuo gengh ngorc, ngorc mv duqv buatc Ziouv weic zuqc ninh mbuo gengh hnamv Ziouv. Ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo ei Ziouv mienh, ninh mbuo ngorc mv duqv caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv maaih haaix nyungc jaaix nyei bun ninh mbuo. Ninh mbuo yiem naaiv baamh gen weic zuqc ninh mbuo maaih qangx ninh mbuo haih zoux Ziouv nyei gong hnangv. Se gorngv ninh mbuo haaix zanc ziangx, Zaangc Diex, ninh mbuo zungv oix caux meih yiem haic aqv. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ngorc, ninh mbuo hnyouv kungx, ninh mbuo hnyouv haiz lorz lorz nyei, ninh mbuo hnyouv haiz kungx-kungx nyei. Zuov taux ninh mbuo duqv buatc Ziouv hmien doix hmien, duqv zuov taux ninh mbuo buatc Ziouv yiem wuov tin-dorngh, ninh mbuo hnyouv yietc liuz ndipc. Weic naaiv ninh mbuo maaih nyungc ngorc jienv yiem ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc hnyouv nyei. Mv baac yie mbuo laengz zingh Ziouv, meih nyei waac Ging-Sou mengh nyei mbuox yie mbuo taux tin-dorngh. Mbuox yie mbuo taux tin-dorngh se hnangv haaix nor, hnangv haaix nor duqv mingh tin-dorngh, haaix nyungc mienh duqv mingh tin-dorngh, haaix nyungc mienh mv duqv mingh tin-dorngh. Weic naaiv njaaux yie mbuo, zaah yie mbuo ganh nyei maengc, kouv yie mbuo ganh nyei maengc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv gorngv oc, sienx Ziouv nyei mienh mingh yiem nyei dorngx. Se gorngv yie mbuo hiuv duqv yie mbuo mingh nyei dorngx, yie mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic. Mv gunv mingh nyei jauv ndongc haaix aqc, mingh nyei jauv ndongc haaix kouv, mingh nyei ziangh hoc ndongc haaix zuqc diev mbu'ziex nyungc, mv baac mingh nyei jauv ndongc haaix aqc baac taux nyei dorngx ndongc wuov longx. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv taux nyei dorngx ndongc wuov longx, mingh nyei jauv ndongc haaix aqc yie mbuo diev duqv nyei. Weic naaiv tov Singx Lingh bun yie mbuo diev jienv yiem naaiv baamh gen. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc kuonx naanc, kouv naanc, ziex nyungc baengc, ziex nyungc hoic nyei sic yiem ninh mbuo maengc. Mv daaih gorngv yie mbuo jiu-baang yiem naaiv lungh ndiev buangv nzengc. Maaih mienh gengh bueix jienv diev kouv ziex nyungc, bun ninh mbuo diev douc, aengx diev jienv duqv taux Ziouv dorh ninh mbuo nzuonx, Zaangc Diex. Caux Ziouv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tin-dorngh maiv kuh yiem nyei dorngx longx haic. Se gorngv mbuo sienx duqv longx Ziouv duqv buatc, Tin-Hungh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo. Ih zanc mbenc ziangh zipv sienx ninh nyei mienh, aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Yiem wuov yie oix baaux nzung ceng Zaangc Diex. Yiem tin-dorngh mbuo a'hneiv zien njien-youh. Yietc liuz maiv zuqc butv baengc yaac maaih nzauh, weic zuqc wuov mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Dongh Zaangc Diex ceix zingh nyei daaih bun mienh, bun mienh sienx kaux ninh Ziouv duqv baengh orn. Mbuo maaih zuiz Tin-Hungh yaac tengx guangc nzengc. Tin-Hungh hnangv naaiv bun cing ninh hnamv mbuo. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Aengx maaih lauh taux ziangh hoc mbuo duqv mingh taux yietc liuz yiem nyei dorngx. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.